Hello everyone, hejen ago bekkune, aja gorong bekkune gom ago. So ei vlog-ot olode mui tomare share guribatte icchonge olode ami Rittiker birthday edokke guri celebrate gocchi, ei siyani lonei loi. So iyot olode tumi ami cake-ko hutto loye, plus olode aro onno onno hiju information tumi peba. Te binne gumuttun udi mottuni mui olonge vlog banana suru gocchong. Icche olode binne ekka jadi uttong, ar mui battun ranim, ar u gumo pukkunore so dibab jiye di hajat olode ebo gum jadon. Te jai hok, bego polle gumuttun udi mottuni ham olode mu tu dhona, jehetu bhat ranim boi, bhatto ranibar agenne olode ekka fresh oi longor. Te ei fresh onan tomare share gorongotte olode, bishesh guri ei je ekkan black soap mui olonge use gorongor, jiyan mui goto ek mas age olode Ribanattun hinnung, ek mas ba 20-25 din olo mui use gorongotte. Moro skin-an olode pregnancy somoy hoite suru gurinei iben delivery por porjonto olode mor ekka dal oi jigoi, prochur pimple icchon. Te mor mone hotte ei sabanan use gurinei mor olode skin-an improve or. Aje tumiyo olode try guri sei paro, iyan mui caption-ot details ligi dim. Te mu tu dhone fresh oneyo bego polle iya olode mui din potte pani hang, pani helung, ar iye so guro sobo gai gai hokke hokke jagi jugai lig lige lig lige age te. Erpor mui olonge ekko sunscreen use gorongor, jehetu sulo hude jem, senotte olode ekka sunscreen lotion use guri longor. Tarpor iye so mo soribo hokke hokke mane amare surprise dibatte, te amare noyo hoi ejette hotat gurinei, mane calling bell jene iya gurinei dorja hulinei sange mo soribo lungeye, te amare surprise dibatte icche. Te tarpor olode aste guri mui udi udai jiyani jiyani ranim siyani olode fridge-ottun bair tai gurinei hude huda jiyani gura puribo, siyani olode bekkani nigile ene iya guri lulung, ready guri loyong. Tarpore olode ready guribar porenni mui polle suru gocchong olode oi homolaun olode ekkan iya banem mui, hi hoi, pudding banem, homola pudding icche first try gorongor. Dega jok hedekke oi, te mo soribo olode ei mottuni dress tres bodolenei ekka nasta tasta gurinei more bol dena suru gocche, ar indi Rittikke ta jebore gade tade dena, fresh tres guri dena, siyani olode Rittikke olode gurobore seye ai. Te er pore olode iye homola somola sulana or se pudding anotte, mui olonge indi homola juice an olode sini dinei di iyat bojei diyong. Tar pore agar agar name ekkan iye use gocchong. Iyan olode bishesh guri pudding anotte, pudding an jatte boje siyanotte olode important. Ei iye so jelly dokke oye. Hade horo horo midi midi guri sudi oye. Mottun polle bar baneyong ebong prothom bar mui hisebe harap noi. Tar por olode baki je tonani elo aro ranana barana siyani olode mui bekkani bojei diyong. Dekke dekke olode mo ma dagi olode lungonni hara sorittun. Tara ebakke siyen agettun duri hobor pedong. Ar icchonde as usual protibaro moto ek budi ek budi bosta, hodokkani bosta loi je icchon hobar moto noi. Se bostattun olode aste aste poja puri nigilena suru oye. Te se pore 12ta 1tar moddhe mui olonge rani poreyong. Iyot olode chicken loi polao mui ek loge olode rannong. Ar pore huro era olode ameli loi juice gocchong. Sagol era olode hunguye loi rannong. Te tar pore olode aro olode ekka pabda mach olode ei hi nang hoi horobiun dinei di olode jul jul guri rannong. Ar baki je lada pada ani elot, sidol di ta bade ton, seni olode manye ranyon, mui no ranong siyani. Tar pore olode iye ama birthday cake-ko ejegoi, birthday cake-ko olode Delicious name ekkan page-ottun ami olonge order gocche iye. Hubi hom somoye tara olode order-an loyon, ar hubi sigon ekko cake, ami jehetu bana goro manuchun obong bappe, sigon ekko cake order diye. Te se cake-ko loge plus olode ei cake-ko olode ama sijikkotte te olode gift padiye, jehetu er ageyo ami tar cake hiye, ar mor hubi hubi monot pore, bishesh guri tar antorikota hubi dol, ar moner moto guri customize guri te olode banei di pare, tui jidukke guri sor, jikku guri hor, hondokke flavor sor, bekkani details to details loi lai te hub dol guri jotno lonei banede, jemon sigon guri cake-ot mui je lion cake-ko dong, sibe hub dole tara olode mane iya banei diyon, otoso sigon cake-ot eto dol guri finishing dena olode hubi kothin mor mote, hintu tar pore olode hub dole banei diyon. Ar iya hi hoi, price ani olode customize onujai mor mote reasonable mone oye. Te tomaro olode lagide mui page anor olode caption ot olode mui tara page anor link ko olode dim, tumi sorasori olode tar loi tattun order di pariba, mo reference code use guri pariba, mo nangan hone hoi Torida Mijol Hojal Lady othoba Titir Golpo name ami ekkan nuo page hulle mo jibotte. Siyanor reference-o di pariba, sale olode tomare special consider guribo. Ar tumi olode mo jibo je Titir page, Titir Golpo name ekko page ami hulle, sibe ekkena tumi mane amare ekka follow dinei de, like dinei de, ekka support goccho. Ei page dokke gurinei support goccho page-ore, sibeyo ekka sedokke gurinei mane support guri diyo. Te ami besi bishesh hissu ayojon no guri, asole ami bana goro goro, jehetu gorot mo ma bappun no etton, mo bebo elo, plus mo suriboyo surprisingly lungegi. Tar pore mo mammu elo, ei ami asole sigon kekkoi, just olode cake habinei olode celebrate gocche. Siji olode ama siji, taraloi olode ta bebeloi tar ukko sobiyo no elo, te ta bebeloi, ta ajuloi olode amar photoshoot gorana plus family photoshoot gorana, siyani olonge ami olode gocche se dinni dinnot, haron bishesh kichu ami hub special ayojon bille ar hissu no elo, ar haron dibicche olode mui se bador ayojonot ja hissu guriba guri pereyong. Te iye so dibab jiyore mui photo tulongor, mui cameraman. Ar siji olode hub lucky gurinei pose di di age. Ar jiyan hulung cake-ko asole hubi, hubi, hubi yummy ekko cake, mo jibo yo photoshoot guribar porendi odde podde oye. Gorome pore no ejer, emon gorom porer hoyek din. Te ami olonge je flavor bo loye, sibe olode butterscotch, ar olode te jibe gift pade mo jibore, sibe olode chocolate cake elo, duno bui yummy yummy elo, ar moner moto oye ekkore design ani mui jidukke siyong sidukke, "Happy birthday my lion papa" dinei di olode Rittikke cake-ko mui banei diyong, ar ta jibor upolokke, ibe ta jibor prothom birthday asole ta abor. Te thank you so much bekkunore, jiyoni jiyoni video bo siyo, ar ama Titir Golpo page ekkena like di diyo goi, ar support goccho bekkune, dole thiyo, bye bye.